Ha ha, country people, Uche Maduagwu don finally jump on you like this o. Uche Maduagwu don put am for you body woto woto like this, based on the drama wey him and im drama queen na Judy Austin dey don dey act on internet like this for this past few days now. Based on the plenty plenty things now wey Yul bin come dey drop now online on the quarrel and the complaints wey im don dey give so far, wey Yul come dey complain say he no know why every time say Judy Austin dey always give am headache. Anytime wey im talk, Judy Austin no dey always wan listen to am. Na so she dey always dey stick to her phone every time. Im go dey wan discuss important thing, but yet Judy Austin go just dey so focused and like she go just dey look her phone. She no even care wetin, you no know when dem suppose to talk family issues and all those kind plenty plenty things. Na so, ha, Uche Maduagwu don enter you like this, dey put am for you body, dey say am, dey tell you say, like, see responsible man, man wey bin dey very very matured, wey bin dey think very well, like how man wey get children, like person wey suppose to even be other people mentor, person wey don dey into the industry for a very long time, wey don get experience, like get knowledge, wey suppose to dey advise people, say na see wetin polygamy fit dey cause, like see wetin polygamy don dey do Yul Edochie. Like the man don dey behave like say he no get brain at all, like say Yul Edochie just dey waka head head, im head just dey on top am, like he no dey even use the head at all at all. Like we no even really understand wetin Yul Edochie don dey do again, based on the influence na wey Judy Austin don dey do. Now we know as the matter be now, wey dem bin dey complain plenty complain, say ah, na baby, ah, Judy Austin dey argue with you. You come see the video inside im phone. Na so Oga Yul come post am now for im wall, post am online as part of content. Na dey talk say im wan show the world how Judy Austin dey always dey give am headache. Na so Madam Judy Austin too come bring her own drama again, come outside, come talk say why Yul Edochie go come post the video online, say wetin go make Yul Edochie carry that thing, say dem just dey get small misunderstanding inside house, and just because say she bin dey record when im bin dey talk the thing, why Yul Edochie go come post that kind thing? In fact, country people, make I show una the video itself. This video wey dey talk about, watch am. It's not stopping the talk. It's not stopping the talk. Phone. Am I holding the phone with my ears? I'm still hearing what you're saying. You are being distracted. Na the video be that o, country people. Na the video be that wey don dey trend like this online o, everywhere, Facebook, Instagram, TikTok, wey oga don, just after this argument wey they bin get o, Judy Austin dey make video for hand na. Na so oga come go post am online o. Judy Austin come dey vex too, say why you go get mind come go post that kind video like this? Judy Austin come dey talk say im go expose am. Yul Edochie say, "I will expose you too." They don dey jump jump, dey act plenty plenty drama for the second video. Country people, na so Uche Maduagwu don jump like this, dey talk say Yul Edochie no dey even behave like person wey dey reasonable at all. Like him no dey even behave like person wey get brain again. See wetin polygamy fit dey cause this man. See man wey bin get head, no be all this kind matter suppose dey make this man vex at all. Because as e don be, Judy Austin and Yul Edochie, the way dem dey, based on the video wey dem don dey post online now, other people dey talk say, make una just leave these two family, dem be drama people na, just content dem dey find, make people just sabi dem online. Other people dey say no, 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 say this matter e look very very serious o. This matter na confirm serious matter, because as this matter be, the way Yul Edochie dey very very serious, even for the second video wey Madam Judy Austin come post like this, Yul dey talk say, "You know what, I'm going to expose you and I'm going to bring out all your secrets to the world. I will tell everybody. For you to have mind and also bring out my weaknesses and you bring out everything for me out to the world, that, you know what, I'm going to tell them everything about you and everything I have done." Judy Austin on the other part na talk say, "I'm going to tell them what you two have done. I have been trying my best to condole with you and to still move on with this relationship upon everything and all your mistakes that you have done. You know what, I'm going to now tell the whole world everything about you." Ah, country people, in fact, make I just drop una some quotes and some things wey Uche Maduagwu don talk like this o, wey im just dey enter enter Yul Edochie. Oh my God, this is lack of spiritual maturity. You na see wetin polygamy dey cause. Sir Pet go dey so disappointed with this. God bless me. Country people, una don hear the plenty matter now. As e don be now, so people just dey miss May Edochie because na May Edochie bin truly be the backbone of you. Na now we will come see say true true, the time wey God say he that findeth a wife findeth good thing, na May Edochie bin be that good thing, because e get some people wey be say if they find a wife, no be good thing at all o. People don dey compare May Edochie and Judy Austin. Dey talk say, right from the time wey the Judy Austin bin enter im life, say God no decide this one o. No be God wey bin will say Judy Austin go dey in the life of Yul at all. Na Yul Edochie wey just dey carry wetin him like to do, na him just dey decide, abi na him dey write the script for God. He no dey even like, we no even really understand wetin you dey do again. We no understand at all, because the whole of this drama, the drama don come too long now. Now the same complaints wey you bin dey get with your May Edochie, the time wey you and May Edochie bin dey for house, the same complaint say na so oga you bin dey complain na even before dem bin come fight for divorce, come dey pursue May Edochie comot for house. Na so the same complaint wey bin dey give, dey talk say May Edochie dey always wan dey authoritative. Him go talk one, May Edochie go talk five, remain 10. And say every time na so May Edochie go wan behave like say na she be the man of the house when he is the man of the house. Yet, you know, May Edochie just dey try to do her own part, because even though you are the head, but the woman is the neck that controls the head. So as May Edochie dey now, she too dey feel like a woman wey suppose to dey advise the man, because Yul Edochie na one kind person wey be say he just dey feel like say once he just make decision, bam, na so e be. He no wan even hear where advice dey come from. He no even wan understand people. He no even wan. Na the same complaint wey you bin dey complain o for May Edochie, na the same complaint now wey don dey complain for Judy Austin, say Judy Austin no dey ever listen to am. Judy Austin, and you know na say your Judy Austin na content creator na. Your Judy Austin na social media, you know, influencer and celebrity. She don already blow na. So every time na so she dey always dey on her phone dey complain say every time wey wan talk to Judy Austin like this, na so she go just dey press press phone, dey press press phone. He no go even wan listen to wetin he wan talk at all. Like, she just dey so distracted, so so distracted. But as e don be na, country people, the matter long very well o. The matter long as e don be. People don dey throw their plenty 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 reactions, and we like the kind reactions wey Uche Maduagu, and we like that vibe wey Uche Maduagu dey always give. We know say Uche Maduagu na one Nigerian actor wey be say whenever he see the truth, he dey always stand for the truth, and he dey always talk, he dey always speak the truth. Na one person wey we like be that, because no be everybody go dey brave wey dem go see say something actually dey wrong and they go come and come talk am wowa say this thing e dey wrong, e no dey nice at all. No be everybody get that courage to come out. But why we really appreciate that guy, because every time na so him dey always dey on point, like him dey always drop the point full back, back to back. But country people, make una just throw una own thoughts, few thoughts put on how this matter be. Una feel like say these things wey Uche Maduagu don talk like this, una feel like say na the right things and the right words wey he don give to you, for am to just jump on you like this and to start to dey compare you. And as he don, that quote wey drop like this, e don make us start to dey miss May Edochie like very very well. We dey miss the children, even Daniela, the children of Yul Edochie, because we no even know who Judy be. Na May Edochie be the real wife, the official wife, the main wife wey come, wey been pass through all the protocol to be the wife of Yul Edochie. But you see Judy Austin, we no even really know the backyard wey she use enter this man life, and na so him life don dey go abracadabra. We no even really understand where him problem dey come from. Even though we plan say we wan solve Yul Edochie problem now, we no know where e go come, we no know where to start from at all. But as e don be na, country people, una just chook una mouth on how the matter be. Comment and no forget, as you dey usually do, na to share the video. No always forget to dey share our videos as we dey drop am. Thank you very much.